nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga issue, katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liobit sa Tingog ning barangay. 1, 2, 3, let's go! Alright, marhay na pagkaaga po sa Indog, boss. Welcome digdi sa programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kitang kunyanin Sabado, February 15, 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Chego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido. Lado teknikal si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod amigo sa radyo, Alwin Basida Liobit, Alwin Dobel. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga ngunyan sa programa. An samuya po na pangungumusta sa lambang membro kan pamilyang nakantabay ngunyan na pagkaaga. Sa man kamong party kang kinaban, kami po ang naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Dadainin na pinagmamati na anuman nakatibaadan sa sendong mga hawak mintras nakatutok na, tutok na. Digdi po tabi sa 1FM sa 88.3. Sige, anyways, ano po ang sa tuya ng mga bareta ngunya na pagkaaga? Oy, sa mga nakaantabay sa tuya ngunya na pagka-morning, kumusta na po ang sa tuyang Valentine's? Then, at the same time, kumusta man po tabi kitang mga nagbe-birthdays ngunyan? Maligayang happy birthday na po sa Sendo Gabos. Mga drivers na atab pa, kasubago pa sana, ano? Yaon na dyan sa dakulo na. Late ako kasi. Medyo na late ako eh. At kasubanggi, siyempre may dakulong kitang obligasyon. Dakulong kitang obligasyon kasubanggi. Then, nagpakurub-kutob ako kan labahan. Iyo, kasubanggi. Kaya, late night na ako nangaturog. Iyo. Pero, anyway, tapos pagkaaga, pag-una ako, Darwin, alas 3 pa sana. Dahil nagkirikiti iso sa kuyang cellphone.
Dahil nagkiri-kiti sa cellphone ko. Ang problema, pag mata ko, alas 4 na pala. Nin pagka, sabi ko alas 4 na, diretso ako bungkaras. Diretso po tabi ako bungkaras, alas 4 na eh. Anyway, sabi ko nga rin duro diretso, paspas na sa kuyang duro dalagan. Paspas na sa duro dalagan ta po tabi, adi, tangani na kuan, pinaspasan ko na lang po tabi, sa duro dalagan ko kasumagong maaga. Imbes na 45 minutos, luay-luay ako pasiring digdi, ginibok ko sa ng mga 25 minutes. So, dalagang kong 40, minsan siring ka ng dalagang ko 50 siring ka. Ginibok ko ng mga 80 kilometers per hour. Digdi sa may kwanta, dit pa man sa Nabuelo, 95 kilometers per hour. Yeah. Kaskason, gano. Pigsusumpit ko rin ako sa tinampo. Yeah. Pag siringkan, pag late talaga, sumpit ko rin na ka. Day nang maginibo eh. Sumpit ko rin sa tinampo. Anyways, ano po ang sa tuya na mga bareta ngonya na pagkaaga? Grabe kasubang kasud maso traffic digdi. Kasuhapon nag-agi kita digdi sa Albay District ay sa Legazpi Port. Grabe so traffic talaga. Naramdaman ko na February 14 pa lang kasud Valentine's Day. Valentine's Day kasuhapon. Tabi. Kaya palan matawuhon sa mga mall. May mga tapos pagabot ko digdi sa may Legazpi City Public Market. Sabi ko, natawon digdi, di ako nag-agi duman. Ito pala, narumduman ko na duman pala talaga sa mga burak baga. O dyan sa may, pag ali mo digdi, circumferential road ka, doan agihan mo, sundo duman sa may traffic light, pasiring sa 101. Tapos sa may Gaisano. Malaw ko digdi sa may sirangan na ay sa may subsuban na porsyon yaon duman so mga burak. Mga burak nakulon. May sagadan, may sa kung anong okasyon, tataunan ka. Si Mr. Macholito, gandang morning po. Okay. Tatawanan ka maski anong kwan mo. Okay? So sabi ko sa indo po, tabi. Iyo ini grabe po so kwan. Kumusta naman palang so kwanta tabi? Dahil na ako tataw kayo. Naubos? Okay. Naubos sa di. Bago na kaya, New Year na. New Year na. Di bali. Di bali po Anyway, kaso hapon, bako na yan, para noon daso ko ang kasod ma. Para noon daroin. Yo. Garo may nagka-gurulpi na naman kasubanggi. Saan? Boy ka idol. Okay. Garo may nagka-gurulpi na naman kasubanggi. Kani? At ara mo, Valentine's Day. Dahil man girara iyan na kakuan, dahil man girara iyan na wawara sa satuya. Pero ako, dahil nakaan eh. Minsan gani, birthday ko, nalilingwan ko. Birthday ko na pala, nalingwan ko na. Saka. Iyo po, nalilingwan na minsan. Dahil na. Para intindi ka pa kaan. Sa kadakol na mga dapat na sikasuhon mo, dakulo na problema na nag-aagi sa imo. Dakulo na problemang nag-aagi sa imo. Kaipuhan man talaga po na kuwang ka. Minsan, mataram ka, ay, siring palan kayo ni. Dapat palan siring kayo ni.
Okay? Yan po yan. Anyway, sabi ko sa Indo po, ini ang pinaka-importante sa tuya na dapat po gibuhuntaan matanos na sistema. Matanos na sistema tabi tangani na marhayman ang sa tuyang disposition. Iyo. Kundi pasiring na kita digdi sa tuya na mga issue. Naramdaman nindo po so issue digdi sa Kilikaw Bridge. Nalinawan na kita po, nalinawan na kita. Siyempre, sabi ko Lisendo po tabi, so tao na man talaga nakakaaram. Nakakaaram po. Unless po tabi na halos bulan-bulan, may update ka yan, tapos duman sa kwan. Ang problema lang digdi, sa DPWH, sa totoo lang, DPWH may problema digdi, so lalo na sa Second District Engineering Office. Dapat po tabi, mga sir, mga nini, mga nunoy, mga sir, dapat pinag-a-update nindo. So, ano ba yon? Dapat po pinag-a-update nindo ang tao. O kami naman digdi sa media, sa media po, sa muya, willing naman kami na magpa-interview. Kundi, natataarabo nindo magpa-interview. Arabo nindo, one time, kan nagluwas yan kasi ipinaapod baga. Taday man ko taan maluwas. Ipinaapod si board member Vince Baltasar III, kan Second District, nagtindog duman sa Sanggunian, Panlalawigan. Si Vince, nagtindog po sa Sanggunian, Panlalawigan. Kung saan po, naghahapot, mapadapit digdi sa resulta sa assessment po tabi, kung napaano ta antulay sa Kilikaw Binitayan, ano yun na ipa po na aayos. Taura manin matanos na paliwanag digdi. So DPWS, kung nadadangog kan DPWS na ito palan, ang completion kay ini is November pa 2025. Sa November ang completion dapat. Dapat po ang DPWH maging hands-on kamo digdi, lalo na apektado diyan ang buhay kan mga residenteng yaon diyan na nag-oral daw na diyan nagaagi. Takaipuan yan, tas halog bagaan, alabaon pati. 260 plus million ang budget kaan. Kung dai pa sa mga pag-iriba sa media, tabi na ranog badog sa social media, sa radyo, sa social media, o di may siyempre, so apektadong party, mariak. So iba, ako, abo kong magpara-intra dyan yun yan sa social media. Pasensya na ka, abo kong magpara-intra dyan sa social media. Sabi ko sa Indo, ang ginigibo ko ngunyan, so trabaho ko bilang media, neutral media, tayo naman talaga ang sinumpaan ta na profesyon na dapat na ano ba yon? Dapat po tabi na maging fair ka sa gabos na pagkakataon. Tinukar ko na ididigdi na ang sabi ko, hinahanap kan mga residente may mga residente kitang kakaulay na alo yun nangya talaga iyan, natataday pa. Panahon pa ngayon di bitsara. O di, sabi ko sa Indo, kan dinararasan ko niyan, inahanapan ng report sa DPWH, saka po tabi, nagduman ako sa District Engineering, si Mr. De Jesus po ang nakaulay ko. Sabi ko, sir, ano ini? Gusto kong maintindihan ini siyempre, barita ini. Gusto ko na makuaso lado nindo. Ano mapa-interview ka mo on air kasubago, actually, diniscuss ko. Kundi sabi ko, blindsided ako, kung baga sa kurbada sarado. Taday ko man aram kung ano ang dapat na sabihon ko digdi. Ngaya sir, naghahalat pa kaya kami kansurat na hali sa Sanggunian Panlalawigan.
So sabi ko, kay puan pang alaton tayo na, iyon na po, formal, mapaluwas ngaya si D.E. Warren Azotea nin paliwanag dyan. Kung umabot ng esusurat, coming from Sanggunian. O ito palan, dahil na ako nakaduman, dahil ko na pig-follow up, ito palan, nagpaluwas na. O, so mga pag-iribata sa media, tabi, ipinugluwas na so, kung anong na-aproban, o sa technicalities, pag-abot naman sa Department of Budget, iguyan talaga nin pigsusunod from bidding, so procurement, so bidding, gabos yan po tabi. Dahil man iluluwas na daita, papel bagay yan, gobyerno bagay yan, dahil mo man pwedeng kwanon yan, ang gobyerno, iyo. So ngunyan, siring kayo ni, may nagruluwas na po na iyan pala, ang date of completion kaan, nasa, ano ba yon? Nasa 65, nasa November 2025. Sa November. So sabi ko, dapat siguro, kung siring kayo ng pizza sa November, dahil pa yan tapos, saka na kita mag-analyze yan kung ano, saka na kita magluwas nin opinion kung ano. So sabi ko sa endo, ano opinion tapo tabi, may kanya-kanya kitang opinion na de. So nalinawan kita po tabi, naloy pa man palan talaga. Tapos, tabako man kita mga engineer, ito palan, fabricated talaga. Taday man pwede magtrabaho dyan on-site. Dahil man nindo nahihiling po na on-site, bako man ang arog kanso tulay na pagkabugta ka mo kan tulay, so mga pilote, tapos bubuhusan mo bako. Arog yan po tabi kanso dyan sa kumbaga, sa misibis, pasiring sa misibis. Kung nakaagi na ka mo dyan, tako, halos weekend, yaon ako dyan nag-aagi, paminsan sa nadae. Maray man talaga tulay, tapos tabi, bakal ang nakakaag. Pero iyan, di ka man pwedeng mag-fabricate ka yan, dyan mismo sa kwanta. Maribukon pandua, paano ka makapag-fabricate dyan sa site? Kan tulay, kan mga bakal na yan, na saan ka dyan mawilding, tapos maribukon dyan, tapos mauranon pa. So, ang ginigibo kan kuwangkaan, alimbawa, so kontraktor, siyang kontraktor dyan, taduwagid ng kontraktor dyan, o saro, ang ginigibo kayan, mapabricate sinda, ito na po tabi, o pinahiling na po tabi, iniansala kan DPWH. Na dapat po tabi sa DPWH, dapat po, naging kuwang ka mo, naging transparent ka mo. So, baga silo Pinoy, naunin na nga tabi so project, tabat dakulaon, talagang hanapon yan, eleksyon pati, o dakulaan hanapon talaga, kamuan may sala digdi, dahil man digdi ng sala sa mga politiko, pirmero, dahil naman ang sa control ninda, pag nabiding na yan, alimbawa, nabugtakan na yan duman sa General Appropriations Act pati, so pondo kang Pilipinas, dumanag ko dahil naman kipakiaram dyan, ano pa man ang pakiaram kan mga politiko dyan, ang may pakiaram dyan, so DPWH, kasabay, so kontraktor, na dapat masunod duman so timeline sa pagtapos kang proyekto. 65% na daapo tabing tapos. So sabi ko sa endo, bako man ako engineer, dahil man ako makapagtaram kang kung 65% or ano, o pabayaan ta sa, taiyan, taramon kang DPWH, 65% na daa. Taiyan, pigpapabricate po, gustong sabihin, bubugtakan kan tulay, makaskaso na yan, pagtapos na so, ano yan, taday mo man pwedeng aliw na so tulay, tapos bugtakan mo, iyan duro diretso yan, makaskas yan po tabi, pagtapos ng napabricate na so mga bakal, steel bridge, tabi, isasalang na iyan dyan. Kaya, alaton tapo ang November 2025. Kung dahil matapos saka, tako siring kayan, pag dahil natapos, saka ko ini po tabi digdi, saka ako ma-comment. Ngunyan, igalang tango na po tabi ang proseso. Igalang tango na po so proseso, boy, ngani na ako. Dahil na kita magpara-iriwal dyan sa social media, tamarauton, kitang mga taga-media, mailing mo, so taga-media, nag-post, siring kayo ni. So, taga-media, o naman nagsimbag. Marauton po. Sa totoo lang, dahil ko na digdi nahihiling, tabi, so, kung sain kita po, na media,
Dahil ko na nahihiling kung sain kita. Sain kita po, tabi, matimak. Tako aram ko sa diri ko kung sain ako matungtong. Aram ko po ang sa diri ko kung sain ako matimak. Gusto ko digdi sa tahaw, tamidya kita. Iyo, gusto ko pakiibahan ang gabos. Why? Kasi, dahil man kita, bako man kita mga spokesperson kan mga politiko eh. Unless otherwise na pig-hire ka kang politiko na maging spokesperson. Sa gabos na mga paraan tabay ko, tapos sa mga viewers, siguro, sa social media, so nakakamidbid sa ko, mahiling din do yan dyan. Minsan nagkaagban ako dyan. Gusto ko man po tabi na makatabang. Pero bako sa kwa na magiging yao na kita digdita. Sabi ko sendo, dahil man ako pigsusilduhan kang politiko. Ang nagsusildo baka sa kuya, so radio audience. So samuya na kumpanya. So samuya na baga boss. O yan nagsusildo sa ko. Bako man sa politiko nagsusildo sa ko. Kung nagbayad mo sa politiko digdi, bako yan direkta sa kuya sa bulsa ko. Kundi, nalaog yan digdi sa muya. Takay po man talaga sindang magbayad because in the business. Takon, kita na po tabian madipinsa duman sa pabayaan mong ang politiko, so kampo kan politiko, pabayaan nindo po na sindaan magdepensa. Bako nakitaan magdepensa. O minsan sumidya, nagamit pa po tabi, nagigibunin paagi, tanganing rauton sa kapwa. Gigibuhan kanin mga fabricated na kaso na, nasalaman nga ni. Sabi ko, may kapulpulan sa pag-iisip. Sala po, digdi kita po nararaot. Digdi kita nararaot. Kung baga, igwa kita nin issue, ipresentar tang matanos, din pasimbagon ta kung si say apektado. O si, maray na aga sa imo Manong Homer. O maray si Homer, tamaw ra gini. Kasod, nagatindir ako duman sa, madali sana, tapos ko nini. Nagatindir ako duman sa kapihan sa proxy. Ansa mo yang bisita si Juan Kasodma, si Pideya. Nagpasalamat ako digdi, po tabita. Dahil na kumaduman sa Pideya. Taday man ako nagpaparadiyan, ako man ako nagpaparadiyan. Duman, makuha mo sa Moreta, kay po so PhilHealth, siringkan, mas maray ini po na siriring na sa nakita. Ta ini, obligasyon ta na media. Ta iyan baga resource person, tapos si aki ni Acting Governor Glenda, si City Councilor Gio Bongkaw, attorney. Di, may barita ka. Ganun. Kung kita media, imbitaran ka, mas pasalamat ka, inimbitaran ka eh. Inimbitaran ka po. Makakakuha kang barita. Barita bagang tuyo ta. Orat yan babalikan ko yan tadakulon pa akong komersyal. Madali sana. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ng confidence pag tinitingnan ng skin sa pictures? Nako, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar
Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye Dumit Mancha. Hello Cry Bar Blue. Isang labalang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm. Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob. Sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom. Papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, migwa na kitanin 31 minutos lampas alas 6. Goodbye Dumit Mancha. Hello Cry Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye Dumit Mancha. Hello Cry Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride.
Pride detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon Bangong kumakabloom Tanggal amoy kulob Sa bango ng Charm Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Boom Papaya White Rose Papaya Yeah, yeah, yeah Boom Puti ka In 7 days Oh yeah, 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 yeah White Rose Papaya New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka White Rose Papaya Yeah, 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 yeah Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo Smart dishwashing paste ko Smart Pritong ulam na masebo Plato at kaldero Tanggaling for everyday Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid Linis fantastic sa metal at plastic #1 ko to Tanggaling-galing mo Smart dishwashing paste Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga Max protektado pa Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga Max protektado pa Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kireda masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning on your eyes You look at me Babe, I wanna catch on fire Buried in my soul The California gold Found the light in me that I couldn't hide So I want you to
Alright, balik kita digdi sa programa. Igwa na kita nin... Sige, pira na ini. 6:39. Okay, dali lang. Okay. Yan. So, diretso na ako. Digdi sa programa. Okay. Yan. Anyway, so diretsohon ta na. Ngani na solve na ini. Okay? So, sabi ko sa Indo po, kadakol, dahil na kita dyan sa ora man mangyayari po na sige ang pasuruhay niya to sa social media eh. Pabayaan na nindo yan po tabi. So, gustong sabihon, alatunto na lang po tabi isukuan. Alatunto na lang po tabi so ano ba yun? November. Tadyan, tamailing tayan po tabi kung ano ang rason. So sa ibong na partido, unin na nga so mga bakal. Unin na nga mga sumabakal o. So sa ibong na partido naman, so sa ibong na partido naman, ay, day pa man ngaya, parang ngaya pig saka. Nalilibong sa tuya ang tao. Diba? Nalilibong sa tuya po tabi ang tao. Kaya ang gibuhon ta, alatunta na sana. Tapos, ibitaran ta po tabi, siguro, ibitaran ta po, ibitaran ta po tabi ang pagpaluwas nin maski ano-ano na makakaraot. O ta, pirmiro. Bako man kita mga bako man kita mga politician eh. Iyo. Bako man kita mga mga politician nata ta magparapaki iriwal kita dyan. Nga ta magparapaki-iwal kita. Kaya sa susunod, siguro dapat na masabutan din do. Masabutan din do po tabi na kinakaipuhan ta po talaga. Kinakaipuhan ta talaga yung sistemang marahay. Okay? Sige. Anyway. Sa daraga, kuan man sa daraga. Pwerte naman ang barakbakan. Pwerte naman ang kuan. Sa daraga pa, sirimplisa na, pero iraro man dalagan eh. Iraro man dalagan eh. Saka bagasan. Ararom an kuan. Yo araroman kumbaga ararom ngayan lugad. Sige. Anyway, sabi ko sendo po, nasa tuya na lang yan kung sisay an kung sisay an pipili unta di.
O tako, sa totoo lang, ako butante baga ako. Sa daraga, butante man ako. Kung siyan ataunin matanos na liderato po, iyanan kwanta. Iyanan kaipuhan ta. Sumatanos po na leader. Matanos na leader ang kaipuhan ta po. Diba? Sige. Then na kita duman sa grabe pa kung anong mga issue. Anong mga issue po. Sige. Sa bulod, grabe na ang kwan grabe na po tabi sa bulod an ano yan? Barakbakan. An nagpapasuruhay mga leader na. Sa kabagasan. Mga leader na po ang nagpapasuruhay ngunyan. Sige. Alat ko na ta aqua na ini. Sige. Pigilin ko lang ining mga naka-kwandigdi sa ko. Naka post digdi sa kuya. Yo. Paano ini? Oops, sige. Yan. Tabangan taman sa gusto kong kuan man. At ako mapili man ako nin, siyempre, mapili man ako nin kandidato ko po tabi. Gusto kong maging leader. So, sumaray. Sumaray na leader. Sabi ko sa Indo, dapat niya tong kuan, dapat niya tong botohan. Okay? So, gona kita nin 46 minutos tabi makalampas an alas 6 nin pagka morning digdi po sa satuyang programa. So, mag-urulay daw kita po regarding digdi sa drugs. O kasuhapon, naging bisita duman sa sarong parang podcasts tabi si Pedia si Pedia Director Pedia Provincial Director si Pedia Director Provincial Director Noe Bergel. Tamang-tama naihapot mi po tabi ini na kumusta ba yung sitwasyon kan Albay pagabot digdi po sa paglaban kontra sa droga. Iyo ini an problema ta ining drugs talaga tamaskin ko niyan ako man po tabi kan Pedia o dai igwa pang nagagamit, igwa pang nagpapabakal ng drugs. Igwang nagagamit, igwa po tabi nagpapabakal ng drugs. Ngunyan. Kaya baga sabi ko sa Indo, kaipuhan, an kinakaipuhan po, dapat, ano yung lintikasan na ini? Napano na naman sa kuyang cellphone. Ibarabad ko ini. Ibarabad ko na ini. Okay? Kaya pala, dahil na naman ako save by the bill. Okay? Yan. Anyway, sabi nga po, ining Pedia, nasasakitan na da po taka ito, ini an magayon kay ito ngayakan panahon ngayang bago pa si presidente bago pa ngayon nagtukaw si PRRD si Duterte. Mas ngaya digdi sa diyan sa kwan sa may Sabang digdi sa mga barangay na ini.
Diyan kaya, maski bumakal ka ngaya dyan sa sidewalk, magaskaso niyan makabakal, nin drugs ka ito. Dahil kaya nga madipisilan mag-operate kontra sa droga. Tapos, dahil mo na ngayon kaipuhan na haloy na, ano yan, ikikasing mo. Apod yan casing, ninda eh. Dahil mo na ngayon kaipuhan na maghaloy, madali on, makabakal ka ngaya dyan. So, mga user tapos poser. Ngunyan, dipisilo na dapo, kaipuan mo pa ngayon na, ngunyan nga, dipisilo na ta, kaipuan mo pa ngayon na ano ba yun? Magtrabaho nin pirang bises, tangani po ngayang madakop mo. Taigwa pa man talaga, nin mga para-drugs. Pero, an magayon sa nakanta, digdi sa satuya, as of now, day po tabi kita ngunyan nin, ano ba yun? Day kita ngunyan inaapo digding mga laboratory, tapos bodega. Kumbaga, mga dayas naman sa nadigdi sa tuya, and drugs. Yo? Dit naman sana. Kahit doon ngaya, di ka nga nakasiguro na mag-agi ka dyan na banggi, di ka dyan dalihon ka, adik. Pero ngunyan, ang sistema ng data, bago nga ni administrasyon ta ngunyan, si BBM, hindi ko nakasinghot man. Kung na ngunyan approach niya man, malumo kan sa daranga nga, malumo kan yan approach mo, malumoy, digdi sa to. Ngunyan ngaya, an approach me, itong ano ba yon? Ito ngayang drug suspect, halimbawa ngaya poser, i-reform mi ngaya sinda. I-reform. Ano yung nadakop, paano mo siya ibabalik sa komunidad, tabi, na dahil man pwede na malapa na sana sa kulungan, unless otherwise na talagang grabe ang kasalan niya. Taan gabos po tabi, may pagbabago man. No? Gabos may pagbabago yan. Ngunyan, paano mo ngayon sinda i-reform? Iyon na ngayon ang ginigibo mo yan. Na dapat ma-reforma sinda, tangani na makabalik sinda sa komunidad, asin makahanap sinda nin trabahong iba. Ibang trabaho, bako na ang drugs. Ibang trabaho po. Tabi. Sabok di mas maray na siringkaan. Tapos sa mga para-drugs, dakulo na baga sa tuyaan inaapod na balay silangan. Alimbawa na talagang parasinghot ka, tatawanan ka nin pagkakatao na magbagong buhay. Kaito ngaya, shabu. Shabu ngaya kaito pisisinghot ko. Ngunyan nga, mariwana na sana. Okay, ang kalampunay. May pigarali na so kalampunay, nakabo ito. Tapos, sa totoo lang, wala man talaga kamo makukuang karahayan sa drugs. Halimbawa, ay gwa nga yata, grabe nga din siya midigdi, negosyo ba nga yan drugs? Grabe nga yan, karahayan mi. Ayan na, nakukuha aming kwarta. So, iyan, ulo kong kamukaanta, siyempre, nakakakuha ka mo nin pirak, dyan. Nakakakuha ka mo po tabi ng kwarta dyan, sa drugs. Kaya lang, ang isipon din doon na, bako sana sa nakukonsensya ka mo, ikon madakop ka mo talaga po tabi, may paglalagyan ka mo. Kung madakop ka mo. Masasayang po yung potoro, ilakan sa indong pamilya, tapos sa imo. Tapag nag-involve ka dyan sa drugs, nagsinghot ka o nagpabakal ka rin drugs, ibilang munaan sa imong sadiri na, pasanon ka kan sa imong pamilya. Ibilang mo na sa diri mo na, ikapo, wala ka na sa ibabaw kang kinaban. Pwede kang makulong o pwede kang magadan. Ang pinaka-worst po tabi dyan, pwede kang magadan. Tapag nagtumang ka, maski ngunyan ura na so inaapod na nanlaban, panahon niya dito 30 ka ito, nanlaban, tigba ka.
Ngunyan, maski siring kayo ni, di man magugusto na kung tumumang ka sa otoridad, di kagadanon. O, di ba? Yan man sa duwa man sa naan sa indong pagpipilian, it's either na yaong kamo dyan sa Campo Santo na pinagbibisita kamo kada pizza 1-2 ka November kan sa indong pamilya or bibisitahon kamo duman sa kulungan. Ganun lang kasimple yon. O, di ba? Siring lang po tabi, napakasimple an sa tuyang kuan. It's either na sa kulungan ka, bibisitahon ka kan sa imong pamilya, or duman ka po tabi sa Campo Santo, bibisitahon ka kan sa imong pamilya kada pizza 1-2 kan November. O, ganun lang yon. Kung ika po mag-i-involve digdi sa kalakaran kan illegal na drogang ini. O, di ba? Di ba? Iyo po yan. O, kaya maging makuang kita ha. Di ba, sabi ko nga ni Sendo, maski kita nagtitirios-tios, sabi ko nga ni Sendo po tabi, kitang mga empleyado, kita masweldo pa sana sa, ako nga ni, sweldo akong pizza 14, kasudma, sweldo, tapos, kan pizza, gisura na ko kwarta. Kumbaga, anong gibon mo kada kang kwarta, mangungutang ka, o babayadan mo pa kasweldo mo. Gusto mong sabihin, pirmi kang kapos. Apira kun, empleyado ka naman, pirakong ka. Ang pamilya mo may kwarta, may negosyo, siring kaan. Pero kung simple ka man sa ng empleyado, maski magsweldo ka ngunyan digdi sa Bicola, magsweldo ka ngunyan, kung ikaw man sa nagtatrabaho, magsweldo kang 20,000, kapos na kapos yan. Ang 20,000, alang kaunan digdi sa tuya, tadigdi ang sweldo para ang basic digdi na sa 10,000. So sobrang 10,000 ang basic digdi. Magsweldo kang 20,000, pasalamat ka sa employer mo. Pugi o magayon ang employer mo. Ayo. Magsweldo ka nin mga 15,000, pugi o ang employer mo. Pasalamatan mo na. Maski po tabi, ano yan? Pagpayungan mo kunaguran. Di ba? Kung ika simple empleyado da eh. Pero, kay puwantang pagtiyagaan po. Why? Kasi, iyan ang inaapod na marangal na trabaho na sa imong pag-retire sa imong trabaho, makukuha mo po sa benepisyo. Sabi ko sa Indo, kitang mga empleyado po, daimang kitang savings eh. Ako dahi man akong savings. So, may bank account pero daing savings. Nata, naggagastos ka baga oral daw. Nagpapa-eskwela, nagagastos ka po tabi oral daw para sa imong pagkakan, sa gabos. So, bulong pa, maintenance drugs pa. Yan. Ang empleyado na nakukuha lang po tabi yan, maray-rayan, pag nag-retire ka after 60 years. Pag senior ka na noy, pwede ka nang mag-retire. Sabi ko, 60 years old, pwede na eh. Voluntary. Makukuha mo na yan. Gabos na benepisyo mo. SSS, kung sa private ka, GSIS, kung sa the government, kung military o police, sa APSLY, siringkaan. Pero, sa private makukuha mo sa imong kuan. Benepisyo po, SSS, pag-ibig. Tapos, kuan pa. So, live credits, iyan. Dahil mo po tabi na, kuan, nasa labor code yan eh. Dahil mo na gamit, babayadan ka. O tapos, sulit of service. Iyan, nasa law naman yan. Dahil mo pwedeng libre. Nasa law naman yan. Dahil mo pwedeng libre, noy. Kung ika po nag-retire, dahil pwedeng libre yan. Itatao yan sa mo. Iyan ang savings mo. Iyan ang savings after kitang mag-retire, na dahil na kaya, ang lawas na gusto tanang pangalawan. 60 years old is too much. Sabi nga ni po tabi, too much na. Mag-iba ka na nin linya. Kung di ka nagyaman dyan, mag-iba kang linya. Ibaga, mag-iba kang linya, baka kung yumaman ka man. Kita baga, maski simple ang buhay may pangarap maging kwan man,
magkaigwa ka man adi. O, maski nga ni long shot. Di ba? Long shot. Maski long shot, kay puwanta man na. Okay? Simple man sa nabaga. Baka, anyway, un minuto antes mag alas 7. Pag alas 7 po ang DWRL, Bareta alas 7 po. Maparam na ko na kuligdi sa Tingog din Barangay, taod-taod. DWRL headlines, mga Bareta alas 7, Sondong alas 8 po din pagkaaga. There is a sky.